Mag-behave lang ka, ha? Anak, rak ka, lingkod. Ayaw, pagkiat-kiat, ha? Mahulog man ka diha, kung magkiat ka, pundo ra ka, ha? Pundo. Dili magkiat, ha? Biyaan man ka na mo, amo kang balikan unya. Ibilin naman ka dire. Dili ka magminaldita, ha? Ha, di ka magminaldita. Tubag na yun, tubag, ha? Dili minaldita, ha? Good girl lang ka, no? Good girl lang ka? Sus. Dili magkiat. Mahulog man ka, mahulog, mayayay na yun. Na. Dili ka anak lang, pundo lang. Relax. Say relax and take it easy. No. Do not kiat-kiat. If you kiat-kiat, you will pull down. You like that? Hey, your face will be boom boom. You want to go with us? You want to go with us? Dire lang ka, ha? Pundo lang ka, dire stipot lang. Ha? Behave lang, ha? Behave lang ka. Okay? Ilom, kayo bilin Okay. siya. Na gusto ko laan. Mukuyog ka? Gusto, Laag ta? Kuyog ka na mo? Laag? Ha? Yan na. Mukuyog ka na mo? Mulaag ta. Na? Kuyog ka? Sakay ta brum-brum? Ha? Tala? Ato ta, kuyog ta? Ha? Saman? Atop kuyog ang tigami? Ha? Babay na, babay. bye-bye. Bilin lang Bye-bye. ka, ha? Bilin lang. Ano na, tagay?